Сыктывкарса администрацияӧн веськӧдлысьӧс медводдза вежысь Александр Можегов муніс СВО вылӧ. Александр Александровичлӧн шуӧмыс пыдди пуктана, сылӧн тӧдӧмлун да кужӧмлуныс отсаласны вӧчны государственнӧй могъяс. Карса администрацияын сылысь уджсӧ кутам вӧчны важ мозыс. Шӧр могыс ӧні — лӧсьӧдчыны тӧв кежлӧ. Пасъям, администрациякӧд сёрнитчӧмсӧ кад кежлӧ дугӧдӧма. Александр Можеговлысь могъяссӧ ас вылас босьтіс Сыктывкарса мэр Владимир Голдин. Октябрь шӧртуй вылысь 69-ӧд номера общежитие косяласны. Муниципальнӧй эмбур комитетлы ковмас пыртны вежсьӧмъяс торъя реестрӧ. Сэсся орӧдны керкасӧ бида ваысь. Казьтыштам, общежитие 2019-ӧд восянь киссян выйын, ӧні сэн некод оз ов. Июньын тані вӧлі ыджыд пӧжар. Туй овмӧс выльмӧдӧ автопарк. Вайӧма нин нёль машина, кык погрузчик да кык идралан техника. Сентябрь 10-ӧд лунӧдз ваясны нӧшта ӧти погрузчик. Помимо фронтальных погрузчиков и... Сэсся лоӧ вайӧма кык автогрейдер, туй весалан машина, самосвал, идралан машина, мини-погрузчик да мукӧд техника. Предприятиеын пасйӧны, техникаыс ёна нин важмис, и та во помӧдз ньӧбасны 13 выль техника. Комиын биысь виччысян режим дугӧдӧма, вӧрын ӧзйылӧмъяс бырисны. Гожӧм чӧжӧн республикаын пасйӧма 132 пӧжар. Гырысь машинаяслы ветлӧм-мунӧм кад кежлӧ дугӧдласны октябрь 9-сянь ноябрь 7-ӧд лунӧдз. Торъя тшӧктӧм та йылысь йӧзӧдіс Минстрой. Грунта туяс кузя позяс ветлыны машинаяслы 1,5 тонна сьӧктаӧдз. Сыктывкарса лесопожарнӧй шӧринысь Валерий Романов петкӧдлас республиканымӧс «Лучший лесной пожарный» Россияса конкурсын. Таво сійӧ бара вермис регионса ордйысьӧмын. Миян кусӧдчысь венласяс мукӧд регионъясысь вермысьяскӧд Москвадорса Софриноын. Колян воын Валерий Романов пырис странаса вит медбур кусӧдчысь лыдӧ, босьтіс нёльӧд места. Сентябрь 29-ӧд — 30-ӧд лунъясӧ Сыктывкарын мунасны вольнӧй вермасьӧм кузя Россияса ордйысьӧмъяс. Сиӧма физическӧй культураын да спортын заслуженнӧй уджалысь Анатолий Пошиваловлы. Ордйысясны 50 спортсмен Комиысь да Кировысь. Уважаемые участники, представители команд, мы с радостью ждём вас на всероссийском турнире памяти заслуженного работника физической культуры и спорта Пошивалова Анатолия Николаевича в Республике Коми, город Сыктывкар. Казьтыштам, вольнӧй вермасьӧм кузя республикаса сборнӧйлӧн тренер Анатолий Пошивалов кувсис 21-ӧд вося февраль 3-ӧд лунӧ. Став олӧмсӧ сиис радейтана спортлы.